Хайырлы күн, илдің төп телеканалында башқұрт тілінде хабардар. Студияла Еділ Алсынов. Біздің бүгінгі программала. Ихтибар социаль өлкәгә бүгін Үфілі Волга-Бойы федераль округының келесек деп исемленген социаль форумы башланды. Ақыллы технологияларым. Спутник мониторинг системасы әлеге вақытта ауыл қожалығында бек кең қолдана. Башқұртстан ғалимдары ауыл қожалығы тармағындағы сираттағы асышқа патент алды. 64 секунд есінде үз шайбы. Юлаевсылар Братиславны Славан командағын бишка өз исәбіменен еңді. Бұл Салауат Юлаевтың рәттен үсінсі еңіуі. Республиканың ғадаттан халдар идаралығы хауа тұрышының қапылына сарайуы туранда ескерті. Синоптиктар білдіруінсе, бүгін төбәкті урынымынан буран сығып, ел тидлігінің секундына 20 метрға етуі фаразлана. Ведомство Башқұртстан халқын мүмкін тиклем ихтибарлы болырға сақыра. Ел мәлінде еулілерге аға сән бағана астында тұрмасқа, водительдерға ихтибарлы болу керек. Құтқарушылар алып юлға сықмасқа кәңеш еті. Үфілі келесек, ошу есім астында бүгін баш қалалап Волга-Бойы федераль округының социаль форумы башланды. Оның сиктерінде Ресейдің түрлі төбәктерінен ейлған білгістер социаль өлкәнің келесегі турағында әңгәмә құра яңы проекттар тағдим етті. Форумда біздің хабарсыбы Нәфисә Кенябаева эшләй, ол студияман тура бәйләнішкә сыға. Хайырлы күн, үтһеҙгә. Хайырлы күн. Бүгін Үфілі асымлапта үдінсәліклі сара асылды. Оның төп бұрысы Волга-Бойы федераль округы төбәктерінде халықты социаль хезмәтләндіреудің сифатын артабан яқшырту һәм ошы мақсатта социаль даирәлә катнашкан һәр кемдең тәкъдимен исәпкә алу. Рәсәйдә әле социаль хезмәтләндерү өлкәһендә 600 мең белгес эшләй. Уларның хезмәтен 10 миллиондан ашу кеше файдалана. Ошы хезмәттәрді келәсәктә вакытында һәм югары осталык менән башкару ике яктыла бер кимәлдә кызыксындыра. Башкортстанда социаль хезмәттәрде стационар һәм йортта күрһәтүгә мохтаҗларның сираты 2016 елда ук бөтерелде. Ошы хакта Ленара Иванова белдерде. Башка төбәктәр әле был катнашка якынлаша гына. Башкортстанда иһә кабул ителгән законнарның күпселеге халыкты социаль яклау даирәһендәге мөнәсәбәтләрне көйләй. Республиканың уртаклашыр тәҗрибәһе бай. Безнең әңгәмәсебез Татарстан хезмәт, халыкты социаль яклау һәм мәшгульлек министрлыгының Әлмәт муниципаль район идаралыгы җитәкчесе Кадрия Гыймәтдинова Өфөгә тәҗрибә уртаклашырга, тәҗрибә тупларга дигән теләк менән килгән. Безнең республикабызда бик күп халыкны яклау буенча бик күп эшләр башкарыла. Монда инде өлкәннәр, күп балалы гаиләләр, физик мөмкинлекләре чикле булган кешеләр һәм балалар өчен бик күп ташламалар кулланыла һәм алар өчен бик күп учрежденияларыбыз бар. Реабилитация үзәкләре бик күп бездә, яшәгән урыннары булмаган кешеләр өчен дә төрле центрлар бар бездә. Социаль хезмәтләндерү үзәкләрендә безнең бик күп кешеләргә ярдәм күрсәтелә. Кешеләр үз талаптарын канәгатьләндергән социаль даирәне үзләре оештырырга теләй. Тап шул сакта власть менән халык арасында аңлашыу туа. Рәсәй социаль даирәһенең киләсәге образы дигән атама белән үткән сессияла гадәти докладлар да, фикер алышулар да каралмаган. Онда катнашучылар проекттар төзү белән мәшгуль. 2 көн буена улар ысынбарлык нормаларын барлай, киләсәк нормаларын кора, каршылыктар мөмкинлекләрен күзаллай һәм коллектив бурыстарын билдәләячәк. Проекттарды иртәгә Олы Баһалыма хөкеменә сыгару көтелә. Жюри иһә халыкты социаль яклау өлкәһендәге иң кызыклы тәкъдимнәргә сертификаттар тапшырасак. Артабан улар Рәсәйдә социаль хезмәтләндерү өлкәһендә кабул ителгән яңа законнар нигезенә алынуы ихтимал. Студия. Рәхмәт, студиямнан тура бәйләнештә хәбәрсебез Нәфисә Кенябаева булды. Хәзер Рәсәй һәм дөнья хәбәрләре менән танышыгыз. Япония Көнсығыш Европаға юл тота. Ил премьер-министры 2018 елды Европаның 6 елі буйлап тарихи сәяхәттән башланы. Оның менән бергә тиштәнән ашы эшкуар да бар. Делегацияның төп мақсаты дипломатик һәм икътисади мөнәсәбәтләрне көйләү. Яңы Гвинеяла 40 ел йоқлаган вулкан уянган. Янартау эргәһендәге утрауда яшәүчеләрне хәүефһез урынга сыгаргандар. Әлеге вакытта был утрауның яртыһын лава каплаган. Газ һәм төтен баганаһы 2 километрга тиклем күтәрелгән. Хатта караптарга һәм самолеттарга ла
Бында якын килмәскә кәңәш итәләр. Вулкан атылудан диңгеҙҙә көслө тулҡын, цунами барлыҡҡа килеүе ихтимал. Ҡарлы футбол. Нижегород өлкәһендә футбол буйынса ярыш ойоштырылған. Уның үҙенсәлеге уйынсыларҙың быймала булыуы һәм футбол майданының ҡарҙан таҙартылмауы. Уйын 2018 йылда үтәсәк донъя чемпионатына әҙерлек өсөн төҙөлгән күнекмәләр базаһында үтте. Унда Түбәнге Новгород журналисттары һәм Алжир, Төркия, Марокко һәм Тунистан килгән студенттар көс һынашты. Ярышта дуҫлыҡ еңде. Саңһыҙ эш. Рәсәй космонавты Антон Шкаплер в космоста саң һурҙырҡысты эйәрләгән. Интернет селтәрендәге сәхифәнәһенә яҙыусылар тәҡдиме менән ул халыҡ-ара космос станцияһында хәрәкәт итеүҙең яңы ысулын өйрәнгән. Видеонан күренеүенсә, хәҙер Антон станция буйлап саң һурғыс ярҙамында осоп йөрөй. Башҡортостан ғалимдары ауыл хужалығы тармағындағы сираттағы асышқа патент алды. Аграр университет негеҙендә уйлап табылған ҡоролма баҫыуҙа уңышты юғалтыуһыҙ йырға һәм яғыулыҡты экономияларға мөмкинлек бирә. Әлеге аҡыллы технология 4 комбайнға ғына урынлаштырылған. Ғазиз Лоҡманов дауам итә. Спутниковый мониторинг ойошторор өсөн тракторның система питаниесына расходомер ҡуйыла. Илшат Баҡыев буласаҡ механизаторҙы Рәсәй ғалимдары уйлап тапҡан ҡоролманы тракторға урынлаштырыу, ҡулланыу нескәлектәрен өйрәтә. Уның ярҙамында техника күпме дизель яҡҡанында, ниндәй юл үткәнен дә белергә мөмкин. Махсус программала ауыл баҫыуҙары картаһы һыҙылып, үтелгән маршрут һаҡланып бара, уны аҙаҡ компьютерҙа ҡарарға мөмкин. Был аҡыллы технология яғыулыҡта ғына 11% экономия бирә. Әле республика буйынса 1000-дән ашу техникаға был йыһаз ҡуйылған. Спутник мониторинг системасы әлеге ваҡытта ауыл хужалығында бик киң ҡуллана. Без 2013 йылдан үзебезнең ойошмабыҙҙа шөғөлләнәбез. Бу системаны трактор комбайнларға монтажлайбыз. Һәм бу система белән үзебезнең студентларны бик яҡындан таныштырабыз. Уҡыу процесында киң ҡулланабыз. Ҡоролма ураҡ барышын тулыһынса контролгә алырға ла һәләтле. Комбайн иген урған ваҡытта сәғәтенә 5 саҡрымдан да шәп барырға тейеш түгел. Юғиһә башаҡтар һуғылып бөтмәйенсә һаламға сығарып ташлана. Механизатор план артынан ҡыуып йыш ҡына был талапты үтәмәй. Программаға һалынған тиҙлек арттырылһа, хужалыҡ етәксеһенең кеҫә телефонына шунда уҡ сигнал килә. Әммә баҫыу шарттарында уны ҡулланыу бик үк уңайлы түгел, сөнки бөтә ерҙә лә интернет юҡ, ә етәкселәр ялан башынан күҙәтергә күнеккән. Шул саҡ Аграр университеты ғалимдарына ҡоролманы урын еренә еткереү идеяһы барлыҡҡа килә лә инде. Беҙ шул решение таптыҡ. Хәҙер спутник мониторинг системаһына ҡуштыҡ маячок. Маячок ҡуйыла комбайндың башына инде. И комбайндың тиҙлеге күбәйә башлаһа, аны шул алдан ҡуйылған сиктән юғарыраҡ, например, 6 км/частан күберәк йөрөй башлаһа, маячок яна башлай. Руководителдәр һәм специалисттар баҫыу ситендә тороп күрәләр инде, күпмегә превышать скорость. И механизаторның кабинаһында тоже лампочка яна башлай. Идея биреп һынауға ризалашҡан Илеш районындағы хужалыҡ быйыл ураҡ кампанияһында ғына сығымдарҙы 10-12%-ҡа ҡыҫҡарта алған. Университет ғалимдары уйлап тапҡан система ураҡ ваҡытында уңышты юғалтыуҙарһыҙ йыйып алырға ярҙам итә. Хәҙер уны ошондай тракторҙарға ла урынлаштыралар. Ул иһә ер эштәре һәм сәсеү ваҡытында шулай уҡ сығымдарҙы кәметергә ярҙам итә. Системаның нисек эшләгәнен ғәмәлдә тикшереп ҡарайыҡ. Киләсәктә Рәсәй ғалимдары уйлап тапҡан технологияның Башҡортостан белгестәре тарафынан яңыртылған варианттағы ҡоролмаһы республиканың һәр хужалығына барып етергә тейеш. Әле ауыл хужалығы министрлығында аграриҙарға был йәһәттән ярҙам саралары өйрәнелә. Ғазиз Лоҡманов, Рәмзил Миһранов, хәбәрҙәр Башҡортостан. Салауат Юлаев хоккей клубы үҙенең рәттән 3-нче еңеүен яуланы. Был юлы Эрки Весурлын командаһы Братиславаның Славанын еңде. Беренсе период 1-1 иҫәбенә тамамланды. Уйындың икенсе өлөшөндә Юлаевслар бар көсөн һалып 64 секунд эсендә ҡаршы команда ҡапҡаһына 3 шайба индерҙе. Өсөнсө осорҙа славандар яуап итеп, беҙҙең ҡапҡаға 2 шайба ырғыта. Шулай ҙа уйынды Өфө хоккейсылары тамамлай. 5-3 Салауат Юлаевтың сираттағы еңеүе. Иртәгә инде улар фин команда Йокертҡа ҡаршы уйнай. Спортна шөғөлләнгән һәр кемгә лә билдәле. Тән торошон төрлө яҡлап үҫтереү мөһим. Республиканың ҡатнаш алыш федерацияһында шөғөлләнгән егет-ҡыҙҙар быны яҡшы белә һәм буш ваҡытында башҡа спорт төрҙәренә лә иғтибар итә. Был ялдарын улар Олимпия чемпионы биатлонсы Максим Чудов үткәрҙе. Поясница, плечи, руки.
Да, то есть это основа. Саңғыла йөгөрү һәм рингта һугышу. Бер-береһенә бөтенләй оҡшамаған был ике спорт төрөнөң шулай да оҡшаш яҡтары күп. Һәр ҡайһыһында ла тын юлдарының иркен булыуы һәм сыҙамлылык талап ителә. Ә бына мускулдар төрлөсә эшләй икән. Лыжи, легкая атлетика, плавание – это базисные упражнения, да, которые, в принципе, каждый спортсмен должен использовать у себя в своем рационе, так называемом. Вот. Сегодня спортсмены действительно поймут, для чего им нужна дыхалка, да, для чего им нужны легкие. И, конечно же, они сделают акцент, наверное, на то, чтобы действительно заниматься в дальнейшем, хотя периодически, но лыжными гонками. Почему? Потому что, ну, не лыжными гонками, да, занятиями на лыжах. Потому что действительно им очень многое даст, многое позволит. И, конечно же, повысит их работоспособность на ринге, да, то есть на татами и, конечно же, повысит результативность. ММА федерацияһында үткәргән төрле кимәлдәге уйындарда төбәк спортсыларының уңышлы сыгыш яһауы уларның әҙерлегенең яҡшы кимәлдә булыуын раҫлай. Алышсыларҙың бөтә яҡлап та үҫешеүенә ҙур иғтибар бүленә. Спортзалдан бала-сағалар ялҡып китмәһен өсөн дә беҙ хәҙер үҙебеҙҙең тренировкаларға ҡуштык. Саңғыла йөрөү, бассейн, футбол. Аҙна һайын ял көндәрен шулай сығып, күмәкләшеп, ялда итәбеҙ һәм егеттәрҙе үҙебеҙҙең чемпионаттарға әҙерләйбеҙ инде. Саңғыла йөрөй белмәү оят түгел, өйрәнергә теләмәү оят, дип һанай Максим Чудов һәм яҡшы өйрәтеүсең булғанда бер көн эсендә төрлө алымдарҙы үҙләштерергә, ә аҙаҡ ташламай шөғөлләнеп, камиллаштырырға була ти. Немного присели, локтями уперлись в коленки и смотрите вперед. Все, вот такая посадка. Түбәнгә шыуып төшөү, үргә менеү, тигеҙ урындарҙа төрлө стилдә елдереү. Даими саңғыла йүгергән хәлдә бик тиҙ оҫтарырға мөмкин. Саңғыла йөрөүҙең бөтә тәмен татырға теләүселәр өсөн классик, ә тиҙлеккә өҫтөнлөк биреүселәргә коньки стиле ҡулай. Иң мөһиме, саңғыла йөрөүҙең бер кемгә лә зыяны юҡ. Файҙаһы һанап бөткөһөҙ. Еңел генә осып ҡуҙғалып киткән Максим Чудов менән үткән дәрестең иң ҡыҙыҡлы өлөшө эстафета булғандыр. Йылдамлык, етеҙлек һәм саңғыларҙа кәүҙәне дөрөҫ тотоу һәләте тап ошонда асыҡланды. Ҡатнаш алыш федерация спортсылары артабан саңғыла даими йөрөргә тигән теләктә. Ҡышҡыһын сынығы өсөн мөмкинлектәр ҙур, шуға күрә лә киләһе йылдарҙа егеттәр тағы ла ҡышҡы футбол уйнарға ниәтләй. Ләйсән Тимербулатова, Олег Беляев, Хәбәрҙәр, Башҡортостан. Әлегә сығарылыш тамам, иртәгә һауа торышы менән танышҡандан һуң «Тайны следствия» сериалын ҡарағыҙ. Ә мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ.